In Global Zomi Movement supporter panin ah gen ding a tawm khat kong kigen bangin ah hong pulak samsam mai ning in ah. In hih GZMS pen kum 2021 Kawlgam military coup hong om ciang a, Zomite lunghimawh in Zomite in ah Kawlgam sung pan ahi zong kivaihawmna tuam i neih zawh theih nading kilunggulh masa in ah, a na kipan masa hi in ah kipan khin minam galkap ZRA te panpih dingin ah, lunggulh in gam tuamtuam pan a om kipawlna tuamtuamte kimukhawm in ah, tuate in ah ZPCC na kibel pah ciat in ah, ahi hangin a kizopna hong lem loh ciangin a tom in ah GZMS hong piangkhia. Cih bang hi in ah GZMS in ah Eastern Command tawh direct in kizom in ah, no sep bangbang ZPCC na sep hi pah hi, ZPCC a si a bei cih bang hi lo hi, hong cih ciangin ah lawp takin, thanuam takin ah sep theih bangbang sem in ah kipan to pah. Tuate sungah minam ading GZMS a kihel khakna nasepnate tawm khat hong pulak nuam ing. Tua sungah minam galkapte a sem ding khasumte ahi zongin ah, van hong kingente le hong kingen lote ahi zongin ah, makaite pocket money ding ahi zongin, Zogam galkap pan a kitawpsak galkapte i a mailam hun ding ci-in ah, huh theih bangin ah a tawm a tam ci lo, gampua panin ah khua ulsa haksapi mah a kingah dollar pek khat pek nihte kikaikhawm in ah, a ngahte ading cih tham ahi lo hangin ah itna le zahtakna tawh kum 3 sung tang ding bang Global Zomi Movement supporter tawh minam ading semkhawm in ah na kalsuan thei hi ung. In a diakin ah US pan ZRY hun lai a kipan We Love Zomi tawh kiptakin ah ma kipangkhawm den in ah, tua mah bangin Canada ahi zongin ah, Europe panin ah Sweden, Denmark, German le Norway kihel in ah, tuate sung panin zong India sung in ah tu teng nih val bang na pia khin uh hi maw. Tua ciangin ah India panin ah Zogam galkap a liam, gam sung a kuan zo nawn lo, hun sawt sim khat huhna na pia uh a, a kisam bangin ah galkapte phone recharge sak cih bang a haksa zo deuh Zogam galkap tum mi khat i innsap le a leibate lohsak cih bang, mipi tung pan tangvalte ading silh le ten kaihkhopsak cih bangin ah, vai thupi khualzinnate ah member khat le nih in ah tha va pia thei in ah va zui thei uh cih bangin ah India lam panin zong na kihel thei uh hi. Tua mah bangin ah China pan ahi zongin ah sagawh cihte, phone sum thunsak le love gift cihte amau hih theih khawmkhawm in ah na pang uh a, Malaysia panin zong Malaysia panin ah We Love Zomi ahi zongin ah, Zogam State Fund International ci-in ah kipawlnate pan ahi zongin ah, sep theih bangbang na sem uh in ah, Zogam zu nading a lom a, a lom in ah ringgit 10,000 bang na khak thei uh hi. Bek tham lo in ah hih sungah a kigen kha lo zong tampi om ding a, amau i nasepte lakah Kuala Lumpur a minam vai a buainate hangin ah palikte sung panin ah mi nga sum tampi tawh na tangkhia cihte bang. Tua ciangin ah Zo Minam Ni kum 2023 cikha kibawlna cihte bangin ah minam adingin na na pang thei uh hi. Tua mah bangin ah Singapore pan zong numeite hanciamna tawh GZMS tawh ma pangkhawm ngei in ah etteh tak mahmah uh hi. South Korea panin ah US dollar 10,000 dektak bang amau zong na na khak khin uh hi. Australia le New Zealand kipawl in ah ANZ ci-in makai khat le nihte sunsiah tunna zong na kinei thei. Tua ciangin ah EC te le training thakte ading ci-in ah sum dollar 2,000 val bang na kikhak khin cih bangin ah Pu Moses Kim Tuang galna sum kipia, tua ciang vok kigo, tua ciang gal sunga site mi khat Kawl sum teng 10 ta galna khawng na kinei in ah tun kikhawl ta maw. Tua ciangin ah Meitei gal buaina hangin ah minam ading a sem sangnaupangte huhna khawng na kipia thei hi. We Love Zomi Melbourne panin ah Zogam Media ading ci-in ah teleprompter le iPad khawng na kileisak in ah, tua ciangin ah Kawlpi a Zomipi galkaite ading huhna antang ip khawng na kihawm thei. Zogam zun nadingin ah dollar 20,000 bang We Love Zomi Melbourne tawh ma na pang thei hi ung cih hong pulak nuam ing. In hih kipawlnate sung panin ah ZZMS min tawh pangkhawm a nasepna a thupi zaw deuh kong pulak nop ahih leh pahtawi huaite pahtawina kinei theihna drone project masa tua muvanlai pen ahi lo maw, drone project masa zong na kihel thei hih gam tuamtuam kipawlna 15 hi bang, hih sungah zong na kihel kim ciat thei hi ung. Zogam galkap kidona pan damlohna tawh a kitawpsak ahi, mailam a nuntak zon theih nading ci-in ah sum tawh zong na kipanpih. Tua ciangin ah galkap training nading fund kipia, Meitei galbuai nading ZRO fund kipia, operation tuamtuam neih nading fund kipia. Tua ciangin ah Pu Pau Lun kep ding ngiat in ah Starlink internet khat kivaihawmsak zo. Tua ciangin ah ZZMS in project lianpi khat a kinei hi. ZGTC, Zomi Google Translation Committee kibawlkhia hi. A nunung pen ah ZZL innpi, a zinpite le zinmangte, tanute le vaihawmte ZZMS min tawh a nek khoppihna ci-in ah a minin sial khat, bawng khat le vokpi khat kigawi. ZZMS in ah Zomi Women Power le ZDF project te ah local kipawlna le minam mimal min tawh nakpi takin ah mapangin tha kipia den hi. In pulak ding a kilawm mangngilh zong om kha thei in cin, tua teng bang a tuma kong pulak thei hi hen la. Hih ZZMS in kipawlna tuate bek support ding, kipawlna support, tuate support lo ding cih bang a kinei hi lo. Zomite khantoh nading, Zomi movement nasepna limlim support huai a sakte kuamah deidan nei lo in ah support ding hi. Support piakna in a tawm a tam hi lo zaw in ah ei sep theihna ciat pan deidan nei lo mapan khop ding itna le zahtak lahna hi a, minam min tawh nasepna kalsuanna pen ei a bek, ei kipawlna bek hi lo, minam bup a ahih manin mipi a tangzai theithei huam a kipawl khop ding, kalsuan khop ding kisam pen hi. A neu a lian kikup khop lialia a thu kiza den peuh leng itna khang semsem ding a, tua kipawlna in kho in kip semsem ding hi cih kei lametna pulak beh nuam hi ing. July kha khawmpi pana i kipat hi in ah, a sum don taktak pen bel tua pan kipan pah thei lo mate hi in ah, lai bang pen ahih leh 30 vei bang kinei mate hi in ah, mipite zong tha kipia mahmah. La kitangko kipia khia ziahziah ci mai ni. Thang Hopi bang ci dia, Kawng Khau, Sam Khau, Phel Liang mah kipia khia ziahziah in maw. In hun tom lo sung ci mai ni, tua sung in ah, i sum ngah khempeuh pen teng nih le, i sum ngah khempeuh pen 229,127 hi in ah, i zatna ahih leh pen 234,944 hi in ah, tu laitakin ah 14,000 kim cian lai maw. In ah tua teng ah pen teng nih khatvei phualpi a ci nei ZDCI ah i khak pen, i khak masak pen 50,000, tua khit ciangin ah teng khat kikhak, tua khit ciang 50,000 khak kik. In ah tuate pen a beisate ah Sia Pau in zong a gen mah tawh, tua ZDF pan a kikhakte pen, galkapte a kisam van le na a kileina hi in ah, a sa zian in om in ahi zongin ah tangpi mai-ah kipulak thei lo ding hi. Tua khit ciangin ah a lom a kizatna deuh teng sim leng, teng 500, Kawlgam sum teng 500 project cih khat kinei in ah, tua Global Zomi Movement support tha makaihna tawh maw. In tua teng ah zong, ZDF panin ah a pi dingin kipang maw. Tua khit ciangin ah, Zogam galkapte ci ni, i Zogam galkapte, a thasan nading uh, a lawpsak nading cih ngimna tawh mate. I mimal khat ciangin ah, galkap khat ciangin ah Kawl sum teng khat ta a kipia ngiatngiat in tua zong pen a mawk hong kigen khia thei lo ding hi lai panin ah maw. Ci bangin ah a lom a zatna tua lo in ah, i galkapte mate, cina, cini Sia Zel Li hong lem, hong liam ciangin ah Sia Zel Li 1,000 tawh kivei in ah, tua ciangin ah Kawlgam zin li hong om ciangin ah tua zong 1,000 mah tawh kihuh ci bangin ah, tua khit ciangin ah sanggampa Sun Lam Khai hong suahtak ciangin ah lungdampihna in ah, gangawhna mate dollar 1,000 ci bang. In ah, tua lo Starlink leina cihte a kipan mah tawh. In ah, i zat khempeuh, i ngah khempeuh 249,127 hi in ah, i zatna pen 234,944 hi in ah, tu laitakin ah 14,182 sum ciat la nei hang cih. Tua teng ulak dang nei thei ni ngei, lungdam peuhmah ngei in ah. Tangvalte den in hong gen ve cin ah ken tua na kiging kha kei veng in ah. Tua Thawng Lan Thang maw. Tua hong sia kipan ci leng nung deuh dong maw hi in ah, luang tam peuhmah ta in cin khat vei a kician in sazian hong bawl ning in ah. In ah, a kician zon khat vei kha khen hong ei. Tua cian ah tua nung a nunung lam a cin ei. Ya, Lamka kim a, Lamka lam pan nusia i sanggampa khat bang, Pu Pau Lun kut dai a va pai ngiat in ah, video khawng va zai in ah, tua dan khawng i muh ciang a mah ta lungkimhuai mahmah Pu Pau Lun in ah sum kita ta kei le va piaksak tangtang ahih manin ah, i teng pan zong Pu Pau Lun tawh lungdam ko ing ei. ZDCI pen kum 2024 May kha ciangin ah, i Kawlgam panin ah i Zogam ah CNA, CNF te i thahatna tawh gal lel a i om ciangin ZRO General Headquarter ah cabinet meeting in kingaihsun in ah a thu. Tua hun in ah bangteng hi ta leh ZRO Headquarter panin ah limtak a i etpih ding kisam hi ci-in sub-committee khat cabinet sungah kibawlkhia in ah, Cabinet Committee on Conflict Management in Southern Zogam ci-in ah a na kibawlkhia a. Ahi zongin ah May kha tawp lam ciangin ah hih Cabinet Committee on Conflict Management in Southern Zogam kici pen a diakin ah ZPCC te tawh Zoom meeting a kineih ciangin ah Pu Go Sawm Khup i deihna bangin, no cabinet meeting a cih lel uh leh ko gamdang a omte hong tel thei lo ding ka hi uh ciangin ah i telkhawm theih nadingin ah a min a zaizaw khat hong gel un hong kicih ciangin ah Zomi Zogam Development Committee International ci-in ah hong kibawlkhia ZDCI cih pen. Tua bang hong kikalsuan to in ah June ni 10 in ah tua hong kidinkhia in, tua panin ah ZRO Headquarter panin zong a hi thei bangbang kithuahpihna ZDCI ahi zongin ah ZRO Eastern Command tungah President phalna tawh panpihna a hi thei bangzah, galvan tawh, galniam tawh ahi zongin ah, sum le pai tawh ahi zongin ah kipangkhawm in, ahi hangin ah i deih bangah kihat thei lo. Tua ciangin ah ZDCI hong piankhiat ding ciangin ah tawlpi khat mahmah chairman kinei lo in ah ki-om a, bang hang hiam cih leh chairman pen Kawlgam suak mah hi tinten leh cih kideihna in ah a na ki-om tohtoh ciangin ah, Pu Khat Thangte mah ahi zongin ah Pu Mang Sente hapanna tawh Pu Pau Lun in chairmanship hong accept thei a, tua kipanin ah June 25 ni in ah a chairman hihna kiconfirm in, tua bang i kalsuan toh ciangin ah July kha ciangin ah Zomi Innkuan USA in dena kigensa mah bangin ah khawmpi ah ZRO Eastern Command kithuahpih ding le fund a kaihkhoppih dingin ah ZDF hong kibawlkhia a, tua hong kibawlkhiat khit phet a panin ah ZDCI tawh kithuzak in Zoom tukhawm in meeting neikhawm in ah tua bangah kikalsuan to in ah amau zong $10 million project hong pan uh in ah, ahi zong i tua zahzah i tungto kei zongin ah nakpi takin ah tampi takah Kawlgam gamphuh nading le galdo nadingin ah tampi takin hong pang man uh hi cih kong pulak nuam a. Tua khit ciangin ah September kha in ah dena Pu Sawm Lian Finance Secretary ZDF in hong gen bangin ah September kha tawp lamin ah $50,000, 50,000 hong kikhak in ah, tua pen ZDCI ah Secretary ahi Pu Suan Lian tungah a vek sipsip in ah ki-ap pah in, aman zong tua account a tuam in ah Eastern Command a dingte a na maintain toto in ah tua bangin na om hi. Tua ciangin ah November kha hi in ka thei a, tua in ah $100,000, $100,000 a tuam in hong kikhak in ah, tua laitakin ah Finance Secretary Pu Guwahati lamah om ahih manin ah amah manlah lua in kha khat sung phial bang a om ciangin ah Pu Pau Lun tawh, tua ciangin ah Chairman Pu mah Pu Pau Lun ahi zongin ah, tua ciang Vice Chairman Pu T K Sum le tua ciangin ah Secretary, tua le Michael, Sir Michael kici in ah amaute tawh kikumkhawm in ah a zek nading Den a i gen bangin ah galvan tuamtuam, a leng thei tawh, a leng thei lo tawh, tua ciangin ah a kap theih tawh, kap thei lo tawh, a puak ding tawh, sia lekte tawh, tampi tak kilei khawm in ah kizangto a. Tua bangah kizangto pen hong bei ma deuh in ah tu ZDF lam panin ah 1050 mah hong kikhak nawn leuleu in ah, kum 2025 February kha pawl in ah, tua teng zong kimu kik in ah, tua teng zong limtakin ah kizek to nawn in ah, a kisapna bangbang a phadiak in ah, ZRA Eastern Command lam ah a vaisai phadiak, ZRO headquarter panin ah Defence Secretary hi Pu TK Sum, TK Zomi hi lamah kici in, Khanglum ah bel TK Sum a kici hi in, amah hong genna bangbang in ah kizatpih to, kizekpih to in ah, a tawp hun ciangin ah tua a kizek to teng lakah India teng thum le cih bang ko zong deficit kha in, a bang hiam cih leh a van hong tung in ah a bat ding piak lial ding, tua ciangin ah a kibate kipia to zel ahihna ah hong tung a piak ding om lo, tua bang kawmkal ah chairman pu ahi Pu Pau Lun in sanggamte a khawng hong pham in ah hong pia to phot ahi a. Tua bangah kikalsuan toto in ah, ahi zongin ah 2025 May kha pawl a panin ah, den ciangin ah telkhialhna khat om kha in teh ci ngaihsutna lianpi hong om ahih manin, a phadiak in ah Eastern Command ah makai lamte ahi zongin ah ZDCI makai, Kawlgam suak Pu Pau Lun le amah tua semkhawm tuamtuamte in ah kitelkhialhna om thei ding dinmun le a gamdang a om panin ah tuipi galate bangin zong telkhial thei leng kilawm, a mun ah kisemkhawm pangkhawm hi napi in ah, ahi zongin ah pangkhawm thei lo ding dinmun zah dong a kiom ciangin ah, hih bang ahih mawk a, makaihna va kituh kei i hih mawk sangin ah, naupang zaw zong hi ciangin ah ZDCI pen ZRO cabinet ah puak kik ni in, phiatna khat, dissolve na khat nei mai leng hoih zaw in teh. Ya, hakkol va kituh kei cih tawh kibang ahih ciangin ah ci-in ah kigenkhawm a, tua bangin ah a kigenkhop ciangin ah July 11 ni-in ah ZRO headquarter cabinet ah hong bawlkhiate mah ahih ciangin ah ci-in, hong bawlkhiate kiang mah ah a kitut ciangin ah ZRO headquarter cabinet in dissolve hong bawl uh a, tua dissolution order teng zong ZDF makai Pu Mang Sen le Pu Khat Thang in khak khin him ka thei, ka kithei a, tua bangin ah ZDCI pen kidin khawl phot hi. Ahi zongin ah a sungah, ZDCI sungah a semte pawlkhat ZRO headquarter ah ki-om a, pawlkhatte a Kawlgam ah om in ah a tai thei ding kituan lo. Zomi movement le Zogam Phu movement tawh kisai ahi zongin ah a om khat peuhpeuh ah sep ding tampi om, a galvai kia hi lo, a galvai lo lah a zong tampi tak sep ding om hi. Tua bangtan i kithuahna sungah, a dena Finance Secretary ZDF in a gen bangin ah teng nih dollar hong kikhakte a zekna om ciat hi cih zong hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah kipat cil lamin ah organization tuamtuam, We Love Zomi ahi zongin ah, Global Zomi Movement Supporter ahi zongin ah, ZDF pan ahi zongin, ZIUSA panin ahi zongin ah, ZPCC pan ahi zongin ah, fund hong paikhawm khempeuh ZDCI ah centralize in ah, tua panin ah zekkhawm leng i cih ahi a, ahi zong tua pen hong piang kim thei lo, a field ah a mun ah hong piang kim thei lo ahih manin ah, tua hong piang kim thei lo tawh kiton mah in zong sumzekna, paizekna pen ZDCI in a zekte ZPCC lam in hong theihpih khol lo mai thei. ZPCC sum kaikhop zah le hong kikhak zah le a kizeknate khempeuh zong ZDCI in kitheihpih kim tuan khol lo cih zong a ciangtakin hong gen hi ning. Tua bangteng hong gen thei hi in cin, a ban Pu Pau Lun zong chairman pu om ahih ciangin ah, aman gen tuak a sakte hong gen ding a, tua mah in ka tawp nadingin ah, ZDF ahi zongin ah, Zomi Innkuan USA ahi zongin, Global Zomi Movement Supporter te, We Love Zomi te, ZPCC te, a kuamah peuh Zogam zun nading le tuah nading, galkap nading le khantoh nading ngaihsutna tawh sum thawh khempeuh note tungah nakpi takin ah ZDCI a kiphiat khin ahi ta zongin ah, min in ah lungdam thu kong puak a, Pasian in maban Zomi te kalsuan nadingah note hong ompih ciatin hong makaih tawntung hen cih ka thungetna uh hi. A tawpna kuikui dingin ah Zomi Women Power te in ah na tampi tak hong sepkhiatpih in ah, galkapte noptuam nading, galkapte ading a kizang ding, phatuam ding, meivak nading ahi zongin ah, tai nading, cycle ahi zongin ah, mawtaw ahi zongin ah, bek tham lo in ah tampi takin ah haksatna tuamtuam hong phawkpih in ah nute mah in zong hong lungthuap den ahih manun ah Zomi Women Power te tungah zong nakpi takin ah lungdam thu kong puak hi. Ken tua bangteng kong gen thei hi in cin, a ban Pu Pau Lun in ah hoih hi a sakte aman hong gensak leh cin amah hong kipia sawm hi mai ning e. Lungdam ei. Lungdam ei, Pu Khen Cin, Pu Pau Lun in ah hong zom mawk leh lungdam ei, zahtakna tawh Pu Pau Lun a sam in hi. Lungdam hang e, tuni in ah hih bangin ah kimuh kik theih manin ah, nung in ah hih thu ka zak ciang le zan ni vai khat hong hang in ah Lamka zan hal ni nitak lam in ah na pai in ah, tuni in ah hong kihel thei hi in ah, ci kha bel ci takin ah internet senpi lo in gamlak pai leng lamdung peuh in a Zoom peuh mah ta senpi lo in ah, den a i zak Starlink pen India te ka up khol kei na hi tuakin India te na ban hangin ah gamgi dung border area tai nga tai sagih kikal function pha lo hi in ah, tua ci khat thei ta ding in ah Mangbuk a pai le hoih i vek se in ah, Mangbuk ka cin a nidang a Mangkangte i buk lam nam in kan sau ka tung kia. Tua hua lam hoih in ah, a hiang tua den kei la a mawtaw nong tu tak ka zat deuh bang lo i tan kipai zo lo in i online mahmah zong amna tawh tutung kei bang kong paina hang te la chet khat pek tua i kimuh ding hang mah zong hi mai hi ci nong gen nuam ing. Tua in ah i thute tukhawm bang a mun khat a hall sung khat tukhawm leng sun thapai bang gen leng zong ut phial hangin ahi zong ah tua ci zeizai thei ken cin, kei bang kha deuh kei bel nainganzi tama pi zong hi lo in ah, social worker lam ah na kivei kha zaw deuh ka hih manin ah, tampi tak kithei hi kha in ah, i siamna zong om, i siam lohna tampi tak om in, ahi zong tua tan ciangciang ah ka kihelna ka lungkim mahmah le ei Kawlgam sunga ding i veina tawh gamdang a te ni zahta thasan ni omnate nidang a thei in ah tutung tu lai in ah mu kha ka hih ciang nakpi tak in ah ka lungdam khat na zong gen nuam ing e. Tua in ah hong teng le kin cen ken bel a chet na kiging sam king in ah tua den in ah, JS Pu in hong gen mah bangin ah, Pa Cin hong gen mah bangin ah hih a masa i tel ding ah ZDCI pen pawlkhatte in ah a gen ciang a kikhawlsak ciang Pau Lun kitawpsak ta ci khawng tawh na kigen in ah i het lo in ah, kei thukimna le kei theihna tawh pawlpi in ah zeta lo in ah a khawlsak ahi lam zong a dia dia no tengin hong theihpih ding gen nuam hiang. Ci nuam dan in ah khat ut thu ut lo ciang nung pan a kigawl nek ziau dan a min a gen takte a lai sai a kei tawh a pawlpite kilem lo dan, a kei le pawlpite kei na dan, a kei kei thumang lo gawp in ah hong kipasat dan in ah a ngaihsun nuam ahi man hi lo hi. A hoih zawk na ding le kei ngaihsutna a hoih zawk ding le i khawl le zong khawl ding, i sep le zong sem ding, i ut thu le i ut lo thu hi lo in ah a hoih zaw dia i lametna mun ah letkhan thei ding cih pen kei ka kizawhna hi man ah, tua pen tuni in ah nong theihpih ding un ah, kei thukimna le kei theihpihna le pawlpi vaihawmna a kitonkhawm ahihna, buaina nawngkaina om lo in ah khat mahmah lungsim hem lam ah zong kiphuisam nam lo in ah a senpi tak a a kikhawl ahi cih tua zong a gen pahpah nuam hiang maw. Tua in ah i hun nuam hian lai le kimumu ding ka deih ka cih det ah tu laitak i nainganzi paizia om sia tampi tak a so thu i om veve in ah, ken bel ka gen zel a Facebook a real story bang tawh ka kiteh hun om in ah, kan cian leng hi khol lo napi in kan kei leng a tuampi khat a om i sak le na om lo, a om lo i sak le na om cih te pawl dan a om bilbial tam lo mahmah in ah, hih teng phisian nading pen kimuhkhopna mah a thupi penpen in ah, kigenna, tate i thanem lam le zong kikawk ding nidang in ah, khangnote kiang ka gen zel mah bang ah, zato i kah takte zong i hoihna peuhmah kigen lo in ah i hoih lohna teng en zong gen in ah i nop lohna siavuan pan zong i hoih lohna teng gen dildel takte zatui nen ah kidam hi. Tuni zong Zo leitung bup ah kipawlkhawm in ah Zomi a ding a nasemte in ah i kiui phan ngam kei mawk in ah, a hiang kigen sia lo kei hiang maw, cih pen kei ka khan zu chet hi. Pau Lun Minthang nungak tawh kithuahthuah, zu hai lua, sum le sim ciam le zong ken bel hong gen un. Ka hih loh nai le ken phamawh sa lo. Ka hih nai le ka kibawl ding om ding, ka phisian om ding cih pen kei khan zu chet hi man a. Tua mah ban a dangten zong a phoisi khat a i sep takteh, no man is perfect i cih mah ban a mi khempeuh a perfect ki om thei lo in ah, i khialh khak hun zong om, ahi lopi ahi a kimu hun zong om hi man a, hih pen thupi mahmah, thupi mahmah in ah, a diakdiak in a phoisi lian a i sep le bel ui phan mu bel kona le soiselna pen a tam den mah, a om den ding mah hi cih zong tua i phawk ding i theihsa sai ta leh. Tua in ah ka lungdam mahmah bilbel ah tua den a sumvai kigen sin i dollar teng nih. Tuate bang zong ka cin gen, kicin ngai ta gen nawn dan ing in ah, sian sian ta zong kibawl in, tua ciang ah percent bangin zong ci mai leng, a a pisia lawh thei hi lo mana, tua tun nidang ina zong kigen ina, ei tu laitak buaina phisian nading a vanzat theihte bang zong 60% bang kizang ina ci ban a bibian ti ina a ki thei takte, i lametna zan i gualzo kei zona, hi tan i tunna, hi tan i damna ina note i na sum uh hang hi. Om kei le bangzah tan i tun tam? Hi om nangawn a hi tan tung i te mate, om kei lai le bangzah tam ci kai takte, a om khak zenzen te na thupi lo mahmah, lungdam ngai lo mahmah ahi na, tua a gen lungdam a kiko sawnsawn hiang. In tua ciang ina, mi Women Power te bang zong, den zong pacin gen ina, cycle hong piak lai ina, sekpi sakhan om lai ina, va pai in Sia Pau Thang, Tuipi nung deuh a zi nei pen, amah om khan, amah pen uk bilbel ina, kei cycle hawl siam, hawl thei lo kai ciam a, cial in va pai ina, gual a kai lak a, va pai ina, apna va nei. A Facebook khawng a kha kha kai kol kia in, tuate bang thupi sa ina, va tun ina, va ap ina, nupi, Women Power te hong piak cycle, tua tun sagih ina, li. Ngai hong khat hong tung lian in tua teng va kipia ina. Cite khawng pen amau tanga a nai hong kai takte ci ina, va pai in nung ina Malaysia te leisak printer ci khawng, computer printer mah, sakhan a kipia ngiat ina, vanzatte ci khawng, mawtaw zong ap ina, solar te zong ap in ci ni. Hihte pen Women Power te piak, amau om thei lo ciang tu takte, theihpihna pen bana sak ina. Tua zong ka na hih theih sun, ka na power, ka na panpih theihna mah, cooperation ka piak theihna sun ahih manin, tua dan a na kikalsuan hi ci. Tua ciang ina, a report dan themkhat gen lai bek ding ina, naupangte na theihna ci khatvei, tangvalte neu zong om ina, bang bai zong cin 10,000 ta. Ka na te na nuam lo mahmah na. Hong lungkim lo mahmah in tua tungtawn na i gen pak, teng khat uh na pen, Pu Sawm Lian hong gen pen a kipia in. Thu ngen hun bawl ngiat ina. Zampi bangah tu khawm ina. Khat pa bang khitui luang kapkap lian. Bang ci dia. Kithuhilh ci sanga, a kikum khawm ina. Kei bangin biakna tawh gen nong kai le. In ta cianga, bang hang ina galkap thupi hiam ci khawng gen ina. Tua pen, a gah hi, gah pia zuahzuah ci bel, i gen thei lo ina, a lungkim mahmah na. Sum bei nai man tua themkhat ka sau gen lo nai na. Tua teng khat bai pen, pawlkhat in telsiam lo. Tua hi lam pana commandant tung thak MT te khawng mah zong singgial ah kigual ina. A za neu, a za lian om lo na kibang ina. Lai pa ka guan siset hi na. A banban pia ina. A man zong om ina. Kha zau thei hi khol kia ka hak kia hi na. Hi zong, pen bang ina, tangvalte kigen. Onward Christian soldiers marching as to war. Bang ina, Jesu galkapte kici hiam? Galkap cih kammal bang kizang hiam? Cih tawh thu gen ina. Galkap cih pen Pasian nasepna zong galkap bangah kithutuahna, kithutuahna gengen. Be nya be, be nya be, nau le sih. Tua cih ziazia pen ina, aw khat tawh dinkhawm setsetna pen tua deih man galkapte hi hi. Tua pen kipumkhatna, kithutuahna hi galkap i a model pen ci ina, tha piana ka gen pia. Amau zong lungkim bilbel ina. Tua a sum zong ci ni, ei kei bang kei theihna, a zanna tam kei pia zong hi pen ina, naupangte lungsim zong hoih ina, ahi zong muhdan a tuamtuam hi mana, a pia lote a gal le tak ciang a bang dia hi ci kha zong thei ina. Ahi zong ina, tua ciangciang naupangte tha ngah mahmah, lungkim mahmah hi na, ka gen le lam na hi mang. Tua ina, i naupangte tungah i hilh ding zong tampi tak om ci zong ka phawk a. Bang hiam cih leh naingan o ti chet, political goal bang, bang hangin ken thau tawi ka hiam? Bang hangin kei tangval ceta le lu ka hiam cih tanpha i genpih nu om mawk in. Tuate bang zong deihzah ina i kha thei lo ina. Tua zong mailam a dam tak ina, i na hat kei leh, i hihna mun i theih kei leh, tapidaw i lang tapidaw i suahna a hang i theih kei leh lem lo thei leh cin. Tua tung ina gospel pen na ka na pai khakna kong hawmsak ding ahi. Tua lo, tu laitak dinmun ina, ho nong paito ina, ina ci, ZDC lampang bel, takhan zat pai cedai phat suak ina, ahi zong ina, a gam sung a i om takte, haksatna tampi tak om ina. Kei bang khanglam khawm mai ding zong ngaihsun ina, ahi zong, hong lak lo teng tawh kiom om kha ina. Cikha khawm taktakte, Cikha bang om leng, a tawpna, Zo lo khawmte tanpha, a tapa pa, zeta le na lut tanpha, a na kim, thuang pai, a veite, mo kikhen, nupa kikhen tanpha, om takte, i lunggel gik. Tate, nek zong na haksa ina, i lam bang, lam ka ka paite gen, aktui tang khat sang khat, ka cih ciang ma lam khat sa. Aktui thupi pen ahi lo hang, tu laitak bang, Kawlpi pan Cikha tun na ding pen. Kawlpi le Tedim pen ni guk, ni sagih bang sawt in, Cikha le Tedim pen ni nga bang sawt in. Pawlkhatte, a sia khatte kha khat bang sawt in. a pai ziauziau theite pen a ni 10 kim bang a sawt ahih manin lim latlat sasan mahmah tung zo i ci khai area khawng haksatna lianpi kiphu in a om. Tuithang pana Buanlui lam tawna lam pen buan nawi lakpi pen haksa cih tak man haksa in a, nidang lai a Haimual jeep-te lentang phei a a pai a, mawtaw pai pen a lam nawn a na ding leng i khe nuai a mawtaw mu pai om, tua tawh kibang phial in a pai hi na. Hi piatanate bang zong koici phisian tam ci na, nakpi tak kihanciam in, Cikha Zogam Vaihawm Committee ci na pai na tua tengah zan hal ni na zing lam a zong hoih tak holim in, hi in zong bangtan hi thei ni, amau zong hi theihna power taktak le a kisam tampi om in bangmah na thei zo nai lo. Ahi zong tangkupna issue pen tua mah hi na, koici dan i kikopna hi ding hiam? Tonzang, Tedim, Cikha, tai 80 khat a pauh sitset pen kizang thei lo in a, buan lak a i pai takte tung hong na sim tham. Tedim pan Tonzang tawh pai thei leng khat a tung a mawtaw pei buan lo in a, a kitung thei ding lampi pen kizang lo in a, hua buan dong a kipainate bang zong haksa mahmah. Cikha le Pehiang tai 6 hi na, 2021, 22 na, Saloi lampi a hong laksak in a, ahi hangin a budget buai takte budget hong lut lo in a, tulaitak bang zong buan lak a kipai in nunga Saipi mualte khat bang a mawtaw nak sin lup hial a i tam, Pehiang a tun si mawk in, tuate bang zong i gam ah a simple mahmah mipi haksatna in a, a benin bangci puah ding ci in a, a budget haksa in a, ken zong ka tuahtuahna na gen ning, ka theihtheihna na gen ning ci in a, ken Champhai a DC te gen in a, le ci pong in amau zong kamciam bel hong pia khat zong sam kei in ahi zong, i lungkham mah ne in a, tai 6 bek ahi hangin a, lam nuam tak a mawtaw neu a pai thei ding pen buan nawi mun guk khawng a kibawl zawh loh mah in a, 22 kum in a ken khat vei bawl hing mah kei i vaihawmna tawh bawl in a, tua tawh kizo ahi ngei in a, a ban kizom zo lo in a, tua teng sia, tua zong a Cikha pawl a tu ka hi na, mipi haksatna le nong theihpih le kong gen zualzual kong hi. Tua hi na, a lunglut i om le zong kihu thei, hanciam thei. Tua ciang i ei lian bangin bel tua hong pai lai ding hunte bangah mailam ah bangci na i kalsuan ding hiam? A thupi penpen ah ei leitung bup vaihawmna pen nam nih in paisa, minam le gam vai in a nam nih in khen thei leng pai diam ka ci khat ka lungsim in a, tua zong thusun dan a kong sun hi mai ta le ka ci se nai na, ei Zomite in ka gen lian ka lungsim a om nidang zan thupi ka sak lo. Kawlten 1920 a kipan in a, a miu bata tatana ci in a, a minam uh tawh a ngeina bata pen zincim uh le sapi le a tatana hong hi uh le, tuni dong Kawlte pen suangsiak a Cikha omte nangawn amau a Kawl biakna om lai sia bia in a, buai lo in taisa lo nong thei kinken. Ei pen tua lamah kibuai. Tunin i minam nangawn Zomi a ci tawh, Tedim a ci tawh, a Chin ci tawh i buaina hite bang zong koici dan in a i kalsuan ding hiam? In a, i minamna le sapi na i zincim uh, tua bang pen deih takin a, khap a i theihna dingin ken bel nidan ka thugenna gen back to the culture, back to our culture ci diam, i ngeina ciah kik ni. I ngeina pen a kibang sitset hi na, i ngeina pan a i pial sau ciangin a kibuai. I ngeina ciah leng Tonzang a ngeina tawh, Tedim miu ne a ngeina tawh, i Lamka ngeina a kibang. Tua in dai nei. Ahi zongin a i ngeina pan kipial, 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 hoih i sak a i pai tak ciang mun tampi tak kikap nam in a, tuate bang zong tuni in a a tangzai penpen ahi tam. Tangvalte ka thugenna bang gen hiam, thau in a mita 300 kap zo pha lo, kap khopte hi. Thu in a khangluite mual kua kal ci hi. Thu i zawh le i nuntakna kho in a thau bekbek i a kul zong lem khin lo hi. Ai thupi kei ka cihna, kei ka cih dan. Tuni in a no makai teng kong muanna tawh mailam i kalsuan zia dingah i ngaihsut khop mahmah i hih kei leh, tua in a, i minam hihna zong tuni ciangciang haksatna tampi om lai. Den in a, Pu Sawm Lian gen takin a Thanlon ah smoky galna va pia kawm ka pai a, ka pian zawh Thanlon ka muh cilna in a, Lamka pan pial sonsak khat bang tung nei in a va pai to in a, mi li khon nga khon zui in a va pai in, ka va muh teh a dang teng sang, tua ka va piak sang ka va muh pen no teng khempeuh zong musak nuam kai. Zogam i cih hi mawk lo maw? I mual i lei i kuam a mi i sate, Thanlon lampi dungte, vukpi vuk pia giak in a, project hoih pipi, vuk ka din 400 lek tak pai in a, ahi zong khua tampi tak pen na keu in a, tua teng a ka feeling khat pen kei bang a tuampi om in a, hihte in bang phawksak hiam cih leh, tu laitak a i lo siam uh khat pen i et phat kei leh, den ciangin a, ahi lo dan khat i tung kha zaw kei tam. Tua ahih manin a, i ki-innkuanna, i kingainatna a san theihna dingin a, tuni in a action program tampi zong i bawl kul lo ding hiam? 23 kum in a Mimbung ka pai a ka gengen Sialkal, Mimbung declaration ci dep in a, tua teng a paikhawm ten ka lai thok maimai khat om in a, tua manin a Suangbem le sel ngal Zomi nam ni a kibawlna a hang a dang hi lo in ah, gamgi dung teng kikawm bek ding. Ken Mizo gam a cih ciang a, ken Mizo pau thei kilkel lo ka hih ciang a, a tua ci koih ziau. Tua ka sik teh, a Mizote i a hi kei ka cihna hi tuan lo in ah, Kawl leng pai leng Panlangte ei le Zangte ei a ci kha lam ta ta teng hon pi kha ta min miam bung ah tam pen. Hihte bang zong tuni in ah ei global gam khangto tung khinsakte in ah hoih takin mukhop hihte i ziancim culture i ngeinate le i kimuhna i kitheihna a khan nading in ah vaihawmnate bang bel lap leng tua in tu laitak i buaipih hon khat a sat mai kei diam ci khat ka lungsim om in ah, tua zong tuni in lo teng mai hong sung ing. Tua in ah den a gamvai hong hi leuleu takte gam a bel bangbang ut in ut ta kei leng Zomi kici hang in ah India gam a om kiom in ah, Kawl gam a om kiom in ah, international boundary pen ei sat khap theih hi lo ahih manin ah, khen ban i tun le biahiang tawh ka lam in ah, biahiang i tun phei takte ka la pau a pau lo hong phamawh in ah, Kawl lam i pai phei teh pau i pau hih gam thu hi sai takte hua lam le hih lam i zia khat om in ah, tua pen zong i khen siam ding hi lo ding hiam cih tua ken hong pulak nuam ing. Tua in ah a sia hi lo napi in ah ci i kiholimna workshop dan kinei zo nawn lo in ah, tua manin ah i pai dan i pai paite a kal a gap om om takte tua hang in ah i thu a kip bang ci a kidigest lo manin ah kitelkhialhna piang zelzel ahihna ka muh manin ah, i tegel hoih takin ah a sai siamten sai in ah i le hang tua in ah tampi tak i kal hong nuamsak ding hi ci le, hih dan a i tutkhopna a thu hoih lote le mi tel lote phisian zel le hang, tuna ka cih takin tun zong hia pa cin hong gen sungah tel lo om zenzen, ken bel detail hong gen nawn lo mah kei sum le pai vai bangah, ahi zongin ah tel lo om zenzen le a na lo taka nung hih nading nungin ka lungdam Father David in ah local translation a le sum kha khat hong in 100 a kikhak khial pen Pu Pau Lun nang neng tei man ding cin hong pia suak ziau in ah, aw lungdam ei cih ciang bek kici in ah, tua neng nangawn cih lam a omte ading ah hong huh un hong panpih sia sum ngen i hih lo hang in ah, mihing i cih pen tua dan a a nengneng a i kithauh pan khang ten i lungsim nong tampi i lam a nasemte huh na ngah lo zong kiom lo cin na huh khak lo zong ci ahi zongin ah a detail in ah kigen kha lo in ah lungdam nong kiko kha lo kikal ah ite i kimu takte i thuzak tuah ding kimu tuah ding cih pen a thupi ka sakna tua hong gen phapha in ah, a tawpna i tawpna cin ah saupi hong gen nawn kei in ah, i tulaitak a hong pai ding Kawlgam pai zia bang zong tampi tak kikupna nei leng paisa ing. In ah nidang in ah ya U Pau Sia Pau mah tawh zong thu dong in ah Kawlgam ah local party, regional party khat bang i om kei mawk le ci in ah man hoih sa in ah, ahi zongin ah ZCD party kan ahi tua pen a kiten takte hong kingah, ZCD hong kingah lo takte a mawk Zomi Congress Democracy kei ZCD tawh 2020 election ah 53% vote mu pa hong na peuhmah sang. Me a ngah pa pen hong na peuhmah. Ahi zong ngah lo ei ci ngah lo mai. Tua kawmkal ah hong kipei pen, kipei pen na Zomi National Party hong takte tua zong ngaihsut ding in ah no a diakdiak in ah a dang a polmah ten na ngaihsut ding bangci huai hiam. Idea tampi tak om tulaitak in ah ahi thei lo ding pi zong kuamah phut luih khang mate. Kei bang kei om lo a hoih ding le kei khawl ding a dang ten sem ding. I mun deih man hi zaw lo in ah i minam Kawlgam sungah leitung bah bang bang in gen ta zo in ah, Malaysia khatvei Zomi nam le ka gen ngei dan in ah leitung a Pasian Zomite khaici bang tuhna pen Tedim le Tonzang mi ne hi le Pasian le Chin pi ne, Myanmar naingan Chin pi ne, Tedim Tonzang mi ne hi le le khaici bang i mu zian taktak. Israel te i gam pen hiah Middle East a Israel gam, Judah te i gam ahi dan a ei tua hi, tua i dinmun, tua i hoihna i sai theih nadingin gam dang a te bel na i mucit zong na pau sia buaina om kei. Lem gam hoihna gam a om kei. Ahi hang Kawlgam sunga Zomite i mu zian i original pen tuate gel hin tua sung lakto theih nading le tua sung i mi pat theih nadingin koici kalsuan ding hiam cih tuate kalsuanna sungah party politics zong a lo thei lo kisam khat hi na, tuate zong idea tampi tak nong sun ding in ah hih ci thei keng kei zong a khang lam pha zo lo ka hih manin a thei keng ahi zong tulaitak issue khat hi. Ei teng man i ngaihsut kei le mah bang ci mawk. Pawlkhatte in ah tun zong diakdiak in PDF i cih pen a diakdiak in ah ama paizia khat a tuam om in ah ci ni. Tua lo a nial zong a nial zong in ah, a kam tawh nial dia taksa nial lo zong mai thei. Ahi zong ei party a inntek deuh neite in ah Siante om, Monte, SNLD bang a tawntung kuakua kah ta le amau gam SNLD, SNLD hi le tua dante etteh theihna le koici kalsuan hiam cihte bang zong na lungsim tawng ua na ngaihsutnate om hen la tua tawh guideline kipia in ah sem leng tua hoih hiam cih ka phawk ka hih manin ah nungin sanin in zong ci kha them khat dotna om in ken ka na dawn om in ah tua teng hong pulak hi ning ei. In ah mimal tawh kisai le sepna tawh kisai theihna om le zong nong dot mai ding, nong kuppih mai ding in cin tua teng gen phot ning ei. Ka kipan limlim un ah Zomi movement dinpih ding hi ngiat ei ciang a, kisap le pau khia ding ci hi mawk ei ciang a, ko pen tua i identity dinpihna le a kigen khia lo pawlkhat, thuman pipi khong kigen khia lo ahi ta zongin mate, i lawmte in a CNF te bangin a ong suaisuai in a, ei pen a tuamtuam ong ko nakte khong man lo hi ung ko tua dan hi ung ci-in mate, a ding a gen khia ding ngiat a zong a speak out ngiat ding a zong a kipan khia ka hih mah bangun mate, bangmah theihna zong nei lo in a, im ka mai a ong gen khinsate mate, Global te, We Love te, a kipan ZDF te, a vek un amau a nasepnate uh nasep thei mahmah mate, a hiangin a numeite in zong ka sep theihna bangbang un pang ding ka cih uh ciangin a theih bangmah nei lo ka hih man un a, kote pen ka kipat un a June, July kha ni 19 ni a ong kipan mate, ong kipan in a nungkum CNF ten ong nawk toh khit ciangin a, ong kipan in a, tua hun lai santakin a, ZDCI na om khin ta mate, ZDCI te pen amau zong June kha ni 10 na na kipan khin ta ei ciang a, ko zong ka sep dan ding la na tel mel lo, ban, tua khit teh ko a tung a speak out ding bek a kipan hi napi ung in a, i gen, i kankan ciang a, i nasep ding tampi tak i gam sungah om ahi teh ci-in a, lai khong ka khah uh ciangin a tua ong en mipi tengin tha nong piakna hang un a, pan sumte zong honpi khat kingah in a, tuate pen a malmal in gen nawn lo ding hi hang mate, ZDCI ten zong gen in a, tua khit teh a Global Zomi Movement supporter ten zong theipi ahih manin a thu thu thuai thuai in gen ding omsak keng in a, tua le Pu ya Global Zomi Movement supporter tua lai santak ZDF om nai lo in a, Pu Khup Son in a hong sam in, hong hopih ngiat in a, ZWP nong dinkhiat uh lungdam ei, i makaite in a, i bek in a i kipawlna, i bek in a i luankhop theihna ding cin ZDCI phuan ahih manin a na sum khak khempeuh ZDCI tungtawnin na khak vo ung ci ciang, ko zong hoih mah ei ci, bang hiam ci lo ko nupite pen satsu pian mate, sum khawng hi leh, a kan balbal nuamte pawl keu ciang a hi mah ei, tua dan khat in a cia khan khat in a om leh hoih mah ei, a laizang a, ko nasepna teng theihpih ding khat om leh lungdam lua ung ei ci-in a, ka theih ma bua cycle nih na khak man kha maw, a hiangin a tua teng zong i tangval ten zang in a, ZDCI om ahi lam ka theih uh ciang a ZDCI te kiang a ko cycle nih zong nung a na pia ung, no hong thei kha lo, ko kiciat lo na hi ci-in a, ka sepna khempeuh uh mate ZDCI tawh sem khawm in a ka hihnate bua ZDCI in zong no nupite ci hong nawngkai hong sasak peuhmah lo na mate, a receipt te hong pia ciatciat, hong pia ciatciat, ko pen i theihsa dan mah in a sum le pai pen tampi tak pia zo lo mate, a van a a pia hi na, ka van piakte uh zong a deng a tawng in a, hong na atsak uh ahih manin a nakpi takin a lungdam, ZDCI tawh nasep khopna zong nuam ka sa uh mate, minam a ding zong, tampi tak ei teng i pan khop ciangin a, a beisa ciangciang in a, a sum tangin a ZDCI a tawn hi ta leh, mimal a tawn hi ta leh mate, ka khak buppi, i khak theih buppi pen 56,000 bang hi ei ciangin a, ZWP om kei leh hizah mate sum ko, kidong khia a, i Zogam kikhak kha lo ding ahi teh ZWP i om khak pen Pasian hong thukimpih a, na lianpi hong semsak zo a, hih ciang i mualsuah zo hi ci mate. Nakpi takin a lungdamna hong pulak ing. Tua khit ciangin a, sum pen tam, a sum tangin a ka piak lo sam uh hangin a, ZDCI khawng in a bangmah fund zong nei lo ding ei teh ci-in a khat vei nitak khat, fund ka zon uh leh ZDCI te a ding general fund zonsak ning uh ei ci-in a, dollar 1020 nitak khat in ngah in a lungdam lua kisa in a ZDF tungtawn in a, ka khak pah bua mate tua pen a sum tang a ZDCI general fund a ding ka piak uh hi. Hih bangte kong gen ciangin a, ZDCI ka phawkna le mate ka pahtawina amaute tawh na sepkhopna sungah nuam mahmah le piti hi ung ci kong ka lungkim mahmah hi ci hong gen nuam hi. Tua khit ciangin a gan man dingin zong a sum tangin a ka va piak uh pen, bawng thum man ding mate 1350, tuate a sum tangin ka piak uh hi a, tua lo peuhmah pen a malin sim ding ci leng pen hong tam pian ahih manin a, zong ka nungah zong thugen ding tampi tak om lai ding mate. Tua hi ciangin a ken zong a tom thei penpen in hong gen ning. A tawp nunung pen ka hak uh ZDCI te receipt hong piak ahih leh, bawng lianpi li mate, hih pen, a bawng mahmah zong tua a va tun hi mai uh ngei maw. Tua khit teh tea mix tho 50, tea leaf bag khat, Mamee box 20, muamkhum a kipan a pia hi zen uh ngei mate, muamkhum bawm tho 10 bang. Tua khit teh cikhum zong bag nga mate, a nunung pen a ka piak teng uh mate, tua le guitar khat. Hih pen a nunung a ka piak, ZDCI tungtawn in a, hih pen March kha 14 ni 2025 a ka piak nunung pen uh hi mate. Tua khit ciangin a, ZDCI tungah bel tawn het kei in a, April kha 11 ni 2025 in a project Cin Nuai cih khat nei ung in a, tua a dingin zong English volunteer teng nih ka khak khin vua, tua pen melmuh lian in om thei nai lo hi mate. Tua khit cia, tua khit banah ZDCI hong call ciangin ah ko zong hihte a tawpna ah hih teng i sep lungdam mahmah hang ei mate. Mailam ah zong koi dan in pang ding cih thei kei mah ta se leng, den a i gen i zakte dan mah in ah ka lungkim a, a masa in ah ZNC hun lai ka phawk a mate, ZNC bei in ah, tua khit ciangin ah ZCD hong om in ah, tua khit ciangin ah ZNP hong om mate, khat khit khat hong hoih semsem, hoih lam manawh a. Tu mahmah in zong ZDCI a kil la, a om nawn lo hangin mate, a hoih zawte mailam ah zong i Zomite kipumkhat nadingte hong piangkhia behbeh lai ding hi ci ZWP in ah lametna le muanna ka nei uh hi. Nasepnate ah Pasian in hong ompih in ah, hih zah ciang ka seh i sepkhiat theihna pen tua a pau kei i sum le pai bek hi lo in ah, Zomi a dinpih, Zomi sisan, a sisan lum a luan lai teng Zomi a ding a nungta nuam ngiat, Zomi movement a dinpih ngiat mate, tua hong en, live sung pan hong ente ta le hong en kik ding hi ta le, tua teng khempeuh i sum le pai tawh na lianpi kisem khin ta hi. Pawlkhat in ah ZDCI a khawl ciangin ZWP zong a khawl ding khawng zong hong sa pah mate, kikhawl het lo hi. I sisan lum a luan lai teng Zomi movement kidinpih ding a, Zomi hihna kidinpih ding a mate, lam khat ahi kei le lam khat a Zomi hihna kidinpih ding a, i sepkhop thei hunin semkhop in, i sep thei lo hunin zong Pasian in ei a ding a hoih zaw pen hong gelsak ding ahih manin ah, Zomi hihna sungah Zomi ka hih zong ka angtang a, khat veivei ciangin ah hong kigen siatsiat sa ciangin ah, Zomi ka hihna bang ci hiam cih khawng ka ngaihsun ahi hangin ah, tu in ah kei Zomi ka hi ing ci a mi lakah ka gen ding zong ka angtang mahmah lel hi mate. Tua in ah hong bawl Pasian i it man le Zomi i hihna, i identity dinpih i hih manin ah, tuni hih lai hi, tuni live hong ngai mimal khat ciat in zong mailam ah ZWP nasepnate ah tha hong pia lai un, nong tha nong piak mahmah sate vuah, makaiten zong nong pattana sate vuah, mailam ah kote hong lamlak in un la, hong mapih tawntung lai un ci lai mun san panin hong gen ing ei. Leitung kiu li pan a Zogam Zomi a it a ngaina makaite tawh kimu khawm thei, kangkum khawm thei a i om manin ah, a masa in ah lungdam thu na vek uh a tungah hong puak ing ei. Tuni a lungdamna tawh kisai, lungdam tawh puakna ahi mah bangin ah, leitung mun tuamtuam a om makaite le ZIUS makaite, ZDF, We Love Zomi, Zomi Women Power, Global Zomi Movement Supporters, no teng khempeuh in ah neih val hi lo, itna le veina tawh tuni ciang i panlakna pen uh nakpi takin thupi sa ing in zong hong zahtak ing. A masa in ah a gen nop pen a diakdiak in ah US a omte, US pen president election ciang bangin ah, nidang a ka na za ngei a min thei nawn keng in, US president mawk pen leitung bup a thunei pen suak ahih manin ah, leitung bup in ah me pia, me pia leng, vote khia in tel leng cih a gen hang ei om in. Tua tawh kizui mah in ah a diakdiak in tu laitak a US president pen Donald Trump sawk loh zong nei lo, leitung bupte president mah bang a powerful tak a na hong sem hi cih i muh tawh kizui in ah, a diakdiak in ah US pansan Zomi Innkuan US te hi hen aw, den a i gen daudau pawlpite hi ta leh zong, tua lai-ah makai member a semte pen no mai leitung bup a Zosuante en a, no kampau pen thutak a la uh ahih manin ah, a beisa i hahkat mah bangin ah mailam hun ah zong i hahkat to ding a thakin ah hong gen nuam ing. Hih kipawlkhawmna teng khempeuh ah makaite i kam khat pau awsuak khat in ah, leitung bup a Zomi mimal khat tek a dingin ah thangahna hi a, thakiamna zong hi thei ahih manin ah, makaite kineusak peuhmah loin thupi khualin itna tawh ma nong pan tangtang na ding un zong a thakin ah hong hanthawn nuam ing. Khat veivei teh i lawhsin hun ciangin ah lungdamhuai, kipahhuai. I lawhsap hun ciangin ah lungneuhuai, lungkiathuai hi. Kei bang pen Pasian hehpihna tawh ka kha ka na tan pen bang hiam cih leh ka nasepnate ah lungkiat cih bang a nei lo. Tuni dongah lungkia lo. Mi nong gen suk gen to leh zong a man lote zong heh nadinga ngaihtuah lo. A man hong kigen khak leh zong limlang ei le ei ki-etphat nadinga a na zang hi ing cih tomno in ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah tuni a hih lai-a tukhawm a kam kumkhawmte khempeuh pen a kua mahmah kineusak lo in ah leitung bup makai, leitung bup Zosuante makai i hihna pen a thakthak a nong phawk tektek uh a, na kammal khat uh mite thangahna hi, na kammal khat uh mite lungnopna hi cih pen a thakthak in ah hong thei kik le uh cin tua pen ut mahmah ing. Zogam Development Fund den in ah hong kigen khin in hong dong ding ka cih leh Zogam Development Foundation Institute ci-a a kikhel dan deuh khat a khat vei a lam a news a mu kha hi. Tua pen hong dong ding ka cih leh kua mahmah zong dong kha kei. Thailand a om Paul Pau in ah a beisa kum bangzah hiam in ah Zogam Development Foundation a na hi in Kawlgam zong pai, Tedim ah Leilum ah zong signboard hong pen. Ahi hang Kawl kumpite launa khat, ahih kei leh nuamsak lohna khat nei hi in um ing e. Thailand mah a na pai kik in amah pen Messenger khawngah itna Pasian ci-a a min a na nei khat hi in amah tawh zong kiho kha thei zel in, tua pen tua kipan a Lamka zong kei kiang zong phak ngei in Zogam Development Foundation i ngeina a sem nading cih bang kikum tangtang kha ngei om in, tua ahih manin ah Zogam Development Fund i ciam, Zogam Development Foundation pen a min mahmah zong a na ngaina mahmah hi ing ci-in ah a thakin ah gen nuam ing. Leitung pen i theihsa mah bangin ah tu ciang i et leh diakdiakin ah i Kawlgam ah a kipat cilin hih Spring Revolution hong ci-in galkapte, galkap kumpi SAC te kido ngeingai in hun hong paito, hun hong paito in a second stage ah a galkap kumpi lam pen va kido nawn kha khol lo in, tengta thautawi te in ah hih ciang ka gam uh hi, hih ciang tua hi ci-in ah gam kituhna operation area pen kengnomna lungsim in hong om mawk ahih manin ah ei i Zogam Chin State ah zong CNF te le a pawlpi CC member te in ah a Zogam bup pen uk nuam in, tong pai ahi zong gal va do in, myo pai ahi zong gal do in, Falam bang CNDF te i laksa hi napi in ah tun amau awlsam taka op khum ziau. Thautang a kisap leh Kawl galkapte kiangah ngen in pia mawk thei uh. Hih ka gen nop bang hiam cih leh minam bangbang i gen zong pen minam mah a thupi na hi mawk hi cih gen nuam ing. Tua khit teh Kawlgam nainganzi ka na et ciangin ah kum 2020 khit deuh in ah galkap kumpite in ah election hong nei. NLD te bang in ah, hih kum 2008 kum a ci khan upadi pansan a zuikau puai a lut kei nung ci-in ah na boycott uh hi. Boycott suak ding hi sak leh ciaphiat zuikau puai midterm pu, midterm election ah, ciaphiat election ah a NLD mah hong hau khatin hong kihel to hi. 2015 ciangin ah amah zong a han pen mah hong suakin i theihsa bangin ah tua dan hong om to ahi in, tu tung lian i nainganzi, Kawlgam nainganzi ah en leng tun zuikau puai bawl ding ci uh in, bawl takpi dingin zong um in, a bawl theihna masa first stage ah, first phase ah pen, amau ukzawhna a diakdiakin ah proper Burma a Kawlgam phadiak tengah zuikau puai hong bawl ding uh a, tua a naija party ten ah kumpi hong sem ding, ana ap ding. Tua hi mawkin, tua khit teh a banban a gam hong la to dingin amau lakzawhna ciangciang ah second phase, third phase cih bangin ah zuikau puai hong nei to ding uh ahih manin, ei zong a diakdiakin ah, no gamdang a a om makaite in ah, i minam party om sun hong om pen thapiak dan i siam hoihsa in, kisamsa mahmah in, a hang pen ei Chin Pyine ah i Zogam ah minam party pen tu laitak thum om in, Khumi National Party, New Chin State Congress Party, Zomi National Party ci-in a thum om a, tua teng i hong et teh ei a ahi phadiak ZNP te a pen tu-in ah Zangkong ah zazi thana chok bawl in, ei Zogam ah thana chok a bawl nading uh pen amau tawh zong ka kicontact tawh teh amau zong buai. Tedim ah hong ut ahi hangin ah a phal lo om diai de cih bang hong gen uh in, a lo thei lo tua hon kul ahih ciangin ah bang hiam cikha bang a kihong mai leh bangci na sau hiam cih peuh hong gen uh in. Hih ka gen nopna pen bang hiam cih leh, nidang in ah, nidang deuh ci leng, 90 kum zuikau puai khit teh ko tua lai-a elected member te in ah MPU, Member of Parliament Union phuan in, tua a sui-ah NCGUB kici in, leitung gam tuamtuam in zong nakpi takah hong panpih mah hi. Ahi hang hong panpih zenzen uh hang galkap kumpite in ah election hong neih mawk ciangah, Chiang Kai-shek party bangin ah hong lawhcing. Tuate kiang ana hong ap khit teh bang hong ci hiam cih leh, a leitung bup tuamtuamte in ah tua anaya party civil government pen tha pia mawk in, tua MPU ci hiam, NCGUB ci hiam, NLD Liberated Area, ahih kei leh sang naupang pawl cihte pawl pen ngaihsak a nei lo, lo mawk hi. Tua ka et ciangin ah tutung zong tua mah hong bang thei tam. Tua ahih manin ah i pilvan uh kulsa peuhmah in, tua kong gen nopna pen minam party khat i neihsun pen ZNP hong hi mawk ahih ciangin ah i mi bat zawhna, Kawlgam ah minam cing khat i hihna tua in hong pholak den ahih manin ah, tua pen thapiak dan i siam mahmah ding hoihsa in. Tua khit teh man a sa lo, hoih a sa lo mimal khat ciat zong i om phial ta zongin ah, dena ka gen bangin third country lama om makaite a diakdiak in ah no kampau khat in ah man nei mahmah ahih manin ah, i nam i gam i itna uh in ah, criticize huiphan dan siam leng uthuai sa ing. A policy khat peuhpeuh pen le makai cih pen bukim lo, perfect kuamah om lo in. Tua khit ahih manin ah i gam le i nam itna tawh huiphan ding. Ahi hanga i huiphanna pen constructive criticize hi henlang, destructive criticize hi kei peuh leh huiphanna pen mi khempeuh in ah letkhan thei, kipom thei hi cih pen a thak in ah i theihsa uh zong hi inteh, a thakin thei kik ni cih hong gen nuam ing in. A beisa a, ZIUS ahi zong, ZDFA ahi zong, ZRY, We Love Zomi ahi zong, Global Zomi Movement Supporter Group ahi zong, Zomi Women Power te le khua tuamtuam kipawlnate in ah a beisa a pan i lak mah bangin itna masuan in ah, sum le pai, neih le lam a pang theite pang ding, tha le zung a a pang theite, thungetna a a pang theite, thu a a pang theite, la tawh a pang thei khempeuh in ah i siamna tek sit lo in ah ma pang khawm ni cih gen nuam ing. Ka tawpna dena i hong gen pen pianlei ziancia sih hi i ci ding a, reconciliation, dena kammal i zang uh a, ei mite lakah pen a ki-it lo hi lo napi in ah a poi a si khat, organization khat hong om teh, ki-uiphan nuam, kigensia nuam tek, a sunga semte zong kigensia nuam tek. Tua kigensiatnate pen in ah saupi hong lawh in, tua hanga khat le khat kitelkhelhna om thei cih pen i muhsa hi. Tua ahih manin ah i gam le nam i it mah bangin ah itna masuan leng reconciliation pen a om baih pen ding hi cih dena i zak mah bangin ah kei zong tua ka lungsim ah om pen hi. Bang hang, Lai Siangtho in zong itna lo buang kuamah lei va kei un ci. Na lei hong ba kuate hiam pen na itna leiba hi leh, tua in ah, na khempeuh pen a hoihsak pha mahmah, a lawhcing pha mahmah hi cih i theihsa hi a. Itna in ah ngaihdamna, kiniamkhiatna, mawhmaisakna, mawhna mangngilhna cihte khempeuh pen itna tawh hong kipan in, ahih manin ah pawlkhatte in ah ka gam ka lei ka it i vei ing i cih pen a man ahi. I gam i lei i minam it i hih leh a mihingte ei le ei i ki-it theihna hiam? Mihing i pian zia zong kibang lo. Ahi mah bangin ah, i biza i ci diam ah i pian ken zong kibang lo. Ahih manin ah ngaihdan kibat lo hun, sandan kibang lo hun tampi tak om ding a, ahi hangin ah tuate ah kei gen a man pen hiam, a lawmte gen, amau gen a man zaw hiam cih pen khinkhia in ah i kisel le zong a thu kisel a sak ni in, a mi kimu thadah kei ni cih pen a thakthak in ah hong gen nuam ing. Lai Siangtho sungah itna, Jesu in itna hi, Pasian in itna hi i cih ngekngek mah bangin ah, zan deuh a India a guru a siampu mahmah khat in ah hih thu hong gen in, Khristian ten itna, na Bible ah zong itna gen hi napi in bang hang no le no ki-it thei lo na hiam ci a, Hindu khat in hong gen teh i lungsim bang hong ut pha mahmah. Ahi ciang. No le no ki-it thei lo na hiam en leng Hindu khat in hong gen teh khat ahi loh leh, pastor pawlkhatte in ah gam le nam bek hi lo, khamangthang it ci-in ah cialpina bawl, cih tak a bawl. Khamangthang it in a kha it napi in a mi taktak a muh theih uh hong it loh mawk uh teh, tua khamangthang itna bang hi mawk ding hiam cih pen kei bang ka lungsim ah a tham den, a om den hi. Tua ahih manin ah, ka tawpna dingin ah, den a ka gen mah bangin ah, gam tuamtuam ah a diakdiakin ah US pansan kipawlnate khempeuh pen poimawh mahmah na hih manun ah, itna tak tawh lungkia lo takin ah lungduai taka nong makaih ding uh. No kam khat, den a ka gen bangin ah, na kam khat pau in ah mi pen tha ngah thei a, mi pen thanem thei ahih manin ah, note a kipan den a ka gen banga US President pen leitung bup i President bang phial ahih mah banga US a om makaite pen leitung bup Zomite i et pen, suan pen hi hang cih pen a thak a nong theih uh a pan thak la le hang cih ut ing ei, lungdam ei.